Hola mis estimados amigos, ¿en algún momento algún colega les ha dicho que ustedes tienen un soplo cardíaco? Recordar que nosotros tenemos unos sonidos importantes, rítmicos, característicos normales por la apertura y cierre de las válvulas a nivel cardíaco, pero que se pueden presentar algunas turbulencias debido a múltiples causas y generar un soplo cardíaco. Existen soplos inocentes y funcionales y hay soplos patológicos importantes que pueden ser debido precisamente por alteraciones a nivel valvular, ¿perfecto? O inclusive cardiopatías congénitas como las comunicaciones interauriculares o comunicaciones interventriculares, o también producido por enfermedades sistémicas como la anemia, como el hipertiroidismo, la hipertensión o inclusive hasta tener fiebre. Así que consulta, es importante que auscultemos tu corazón, que tengas un ecocardiograma transtorácico como mínimo y entre otros estudios de extensión, porque si es así, de acuerdo a este tipo de soplos que se puedan identificar, puede requerir o tratamiento farmacológico o tratamiento por vía endovascular o percutáneo con cateterismo o inclusive quirúrgico. Consulta, perfecto. Te esperamos precisamente en nuestra consulta de cardiología, ahí a ese nivel. Recuerda, soy Carlos Ducuara, médico especialista en cardiología. Medicina, conciencia y pasión por tu corazón. Chao, chao, nos veremos en la próxima vez.